Nok ganani bilo a romnani thangwi tei nogo kiphilwi sokphailiya bisi 50 umorni khoroksa chakra, mung Pobindro Nath. Lai thanai swkang salni salnwi romwi kwmajak tongmani o chakra. Pha salo nok ganani bilni twio kuphungjak mankha bini mang kwthwi. Patimung Dharmanagar thanani Pochim Radhapur amchaio. Lai thanai swkang sal horo nok ganani bilo a romnani thangmani Dharmanagar Pochim Radhapur amchaini bisi 50 umorni khoroksa chakra, bini mung Pobindro Nath. Phiyaba tei nogo kiphilwi sokphailiya o chakra. Aboni bagwi sangrong salo Dharmanagar thanao khwlaijakmani missing diary. Phiyaba paithago pha sal diporo nok ganani bilni twio kuphungjak mankha bini mang kwthwi. Koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Mang kwthwi tisamani yagulo postmortem khwlainani bagwi Dharmanagar sakamnogo rohorkha police. আজকে সকালে একটা থানাতে খবর আসে 8টা, 8:30 নাগাদ যে ওয়েস্ট রাধাপুরে একটা ঝিলের মধ্যে একটা মানে ডেড বডি পড়ে রয়েছে আর কি। তো অ্যাকর্ডিংলি আমরা আইয়া দেখছি, দেখাতে দেখছি যে ভদ্রলোকের নাম হচ্ছে প্রবীন্দ্র নাথ, ডাকনাম হচ্ছে গোবিন্দ, 55 বছরের। তিনি বলে গত 8 তারিখ বলে রাত্রে মাছ ধরতে বারোইছিল জেলে, যে মানে ওই ঝিলের মধ্যে আর কি। এরপর থেকে পাইছে না, আজকে তার ডেড বডিটা পাওয়া গেছে আর কি। তো জলের মধ্যে বোধহয় মাছ ধরতে গিয়া পড়ে মারা গেছে, এটাই সন্দেহ। আমরা একটা কেস লইতাছি, তদন্ত করতেছি, পোস্টমর্টম হইব। শরীরে কি স্যার কোনো স্পট টট পাওয়া গেছে? না, এমন কিছু এখনো বোঝা যাচ্ছে না। আমরা পোস্টমর্টম হইব, পোস্টমর্টম পরে আমরা সমস্ত যাবতীয় ব্যবস্থা নেব। একটা কেস। বাসা কোন জায়গা তো, মানে? বাসা ওয়েস্ট রাধাপুরে। West Radhapur. Bahai khe ba chamani bagwi thwinani nangkha bisi 50 umorni o chakra. Abono twiwi andaro yak gulokjak police. Phiyaba patimungno chaitogwi naitukmungo ongkhorkha police. এই শঙ্কর, সানি একটা ফোন করিস না। এই শঙ্কর, সানি একটা ফোন করিস। Bureau Report, Chini Khorang.